saˍ laˍ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ ehˉ 10. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ ehˉ 10. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ te-oˆ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na taˍ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ te-oˆ. Ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ cawˬ ve hk'aw lo, hpaˍ shaˍ teˇ maˬ le le kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ, yeˬbuiˇ yaˇ maˆ chehˇ le awˬ hk'aw hpawˇ awˬ lo ngaˬ hui cuˇ yuˬ leh, chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peu daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laiˉ maˬ laiˉ maˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui aˬ nyiˇ saˆ sawˇ ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui dawꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi k'o, tawˇ pa ngaˬ hui boˆ daˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, လူသားဗဟိုပြု chaw htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve, ကိုယ်ကျင့်မှကိုယ်ရမယ်, chaw g'a te yuˬ ve yoˬ. Chaw g'a te yuˬ ve, ကံဆိုတာအလုပ်, awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ kanˉ te ve, kanˉ maˇ te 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 leh awˬ bon k'oˆ ve maˇ cawˬ, maˇ cawˬ tawˆ la. Chaw yaˇ te yuˬ tuˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ leh, chaw yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve hpaˍ shaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ဘုရားဗဟိုပြု le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o, daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma lo chehˇ ve awˬ g'euˆ ve Awˬ pa geh yaꞈ la ve yoˬ. Chaw te yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve yawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ tcuhˉ taˍ leh, co kaˬ lo ceh tiˉ yaꞈ la leh, yawˇ ve a loˍ awˬ hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ teh ve awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ shiˉ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo, muiˬ paˍ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, caˬ suhˉ ca ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te chehˇ ve, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ, choˬ kaˬ lo tanˇ chehˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te paˍ hkui meuˇ laꞈ meuˇ taˇ ve le, hpu ca shi ca paˍ ca g'a ve awˬ hk'aw lo vuiˬ leh taˇ ve awˬ ceuˬ a shu yawˇ hk'aw yawˇ te leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, hteˇ k'oˆ k'o caˬ hk'a taˇ ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te mi te leh g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te leh g'a teh ve chi htaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha bon yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma le. Nawˬ mui leh nawˬ g'a ve, nawˬ ca leh nawˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'o hk'e te mi te ve chaw ngaˬ hui tiˉ te mehˆ piˇ chaw kaꞈ te k'o g'a ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ tiˉ te mehˆ aˬ htoꞈ ma kaꞈ te k'o g'a ve yoˬ caˬ shiˍ-oˬ. Hk'a shuˍ ehˍ te leh hk'a shuˍ ehˍ chi hk'e le ve awˬ bon hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ k'awꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'oˆ meuˇ shiˉ kuiˬ shu aꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ yoˬ. Aˬ htoꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha bon yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ chi, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ te leh tcuhˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ, ngaˬ hui ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ nyi a nyi leh, bon chiˇ mvuh ve awˬ shiˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon yoˬ tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ taˍ. G'a kuiˬ g'a cawˇ leh g'a ve k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ heˆ k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ leh g'a ve chi g'aˇ hpfuhˇ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo g'a nyi hk'a dehꞈ k'oˆ ve le. G'a kuiˬ g'a cawˇ leh g'a ve chi awˬ g'aˇ hpfuhˇ. Awˬ bon k'oˆ ve chi maˇ kuiˬ kuiˬ-e kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve pa taw oˇ ve awˬ bon k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui kuiˬ leh g'a ve maˇ heˆ awˬ bon k'oˆ ve chi. Ngaˬ hui maˇ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon k'oˆ chehˇ ve. G'a cawˇ leh g'a ve a ceh k'o lehˬ g'aˇ hpfuhˇ tehꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon g'aw chiˇ mvuh k'oˆ ve chi, yaꞈ sheh tiˇ miˇ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ, meuˬ g'a vaˇ g'a ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui yuˬ tawˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te g'a g'a ve maˇ kuiˬ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, miˬ shaˍ miˬ chu mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te keu g'a maˇ g'a. Chi hk'e ve haꞈ g'aˇ haꞈ yuˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ htaˇ le, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Eˇfeˇsuꞈ 5:10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ te-oˬ. Hk'e uiˍ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ bon chiˇ mvuh ve teˇ pawehˇ te-a k'o, peuˬ laˇ oˇ ve le, peuˬ laˇ. Neˇ shoˍ ve hk'e le te shoˍ baˬ k'o, G'uiˬsha bon chi ma ma teˇ hk'awꞈ ma ma naꞈ laˇ ve chi teˇ shiˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh pawehˇ te-a leh, peuˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ, chaw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi shehˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ lawn leh, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ bvuhꞈ ve ce Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ lawn leh, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le k'oˆ ve chi, awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh 5:10 g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ te-o k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ kaˬ lo k'o, yawˇ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a awˬ chi pa taw, awˬ bon oˇ ve g'a pa taw chi teˇ pawˆ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ htoꞈ ma te le, ponˬ laˬ htaˇ hk'e mehˆ awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te chehˇ-oˆ. Awˬ bon oˇ ve g'a-oˬ leh ponˬ mehˆ leh g'a ve awˬ bon oˇ ve awˬ hawˉ naˆ sehˆ tawehˇ aˬ htoꞈ ma te le, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ laˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ chehˇ htaˇ, bon shehˍ hpaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, bon shehˍ hpaˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ chehˇ ve oˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na bon chiˇ mvuh ve awˬ hkui awˬ tcuhˆ gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ lehˬ, awˬ bon naꞈ laˇ peuˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ k'o, bon shiˍ puiˉ ve nyi ma k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Bon chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ pa taw, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:11 kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh oˇ hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shu a loˍ cawˇ le k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui ကျေးဇူးဆပ်ရာရောက်တယ်, awˬ bon te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui oˇ Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ngaˬ hui ka naˉ uiˍ ve 6, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Noˉaꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 6 ka naˉ ehˉ 5 ngaˬ hui taˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve lehˬ, yaꞈ jaˇ ve law tehꞈ shiˍ leh dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ leh ngaˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te hpanˍ taˍ ve lehˬ, yaꞈ jaˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 ka naˉ ehˉ 32 oˇ nyi htaˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, te hpanˍ taˍ ve htaꞈ g'awˬ nyi-a leh daꞈ jaˇ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ g'awˬ ha lehˬ ve le, maˇ chehˇ g'awˬ cuˇ leh, daꞈ jaˇ chi te hpanˍ taˍ ve. Chaw gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, yaꞈ jaˇ awˬ lawn ce. Chaw yaˇ te hpanˍ ve k'oˆ ve chi yaꞈ jaˇ awˬ lawn. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ k'o G'uiˬsha ve a loˍ maˇ ca leh, aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha ve a sheh k'oˆ ve chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a biˇ cawˬ k'ai tuˬ naˉ. Awˬ hawˉ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve ka naˉ ehˉ 8 nyi ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Maˇ te hpanˍ k'o daꞈ-o ve law ve k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'awˇ ve a shu le. Noˉaꞈ teˇ k'o, Noˉaꞈ teˇ k'o maˇ yaꞈ law te hpanˍ ve a laˇ. Yaꞈ sheh teˇ g'aˇ leh maˇ te hpanˍ hk'e daꞈ-o law k'oˆ ve k'o G'uiˬsha le. Yaꞈ jaˇ awˬ lawn ce. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ teˇ k'o maˇ heˆ ce. Noˉaꞈ teˇ k'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ. Hk'e k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ henˇ yuˬ kuiˬ teˇ hk'a biˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo ngaˬ hui ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo te leh le, haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ chehˇ leh awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ yaw-e leh, Noˉaꞈ yawˇ leh yawˇ ve yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la leh, miˬguiˬ peu hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ chi aˬ htoꞈ ma awˉ lawˉ te ve law le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 22 ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh, daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ tanˇ piˇ ve awˉ lawˉ puiˉ te ve law Noˉaꞈ chi. Chi pa taw, chi hk'e le te ve chaw chi htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ sheh ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo yaꞈ jaˇ awˬ lawn k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ paˇ ve Noˉaꞈ chi aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ paˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve chaw kaˬ lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ bon chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ la k'o awˉ lawˉ dawˇ nawˇ leh te-oˬ ve bon chiˇ mvuh ve aꞈ. Chi pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve a laˇ, a shu kaꞈ meuˬ k'o vaˇ k'o awˬ hk'a leh g'a ve, Hkriꞈ yaˇ heˆ maˇ heˆ kaꞈ, Laˇ huˍ heˆ maˇ heˆ kaꞈ, oˇ hk'e te hk'a g'a ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ meuˬ g'a g'aˇ peuˬ htaˇ htaꞈ te le, bon chiˇ mvuh ve G'uiˬsha bon yoˬ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ. Chi lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 te leh awˬ g'uˇ suhˍ nyi k'ai ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co awˬ hk'aw lo hkeꞈ tuˬ paˍ 10 g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Na e ga jaˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htaꞈ gu na e laˇ tuˬ kuˬ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, yawˇ paw hkuˇ aꞈ ca maˍ e k'oˆ piˇ ve, paw hkuˇ aꞈ yawˇ hui k'ai chehˇ htaˇ ceh kaꞈ daꞈ la ve k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ 10 g'aˇ ve a naˍ chi htaꞈ te le, na e la peuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve. Oˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve tawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve sha taˇ message yoˬ. G'a ve awˬ bon chi 10 g'aˇ hk'a shuˍ g'a ve hk'a peu-eˬ, na e la ve awˬ bon chi 10 g'aˇ hk'a peu-eˬ g'a ve, hk'a shuˍ g'a ve awˬ hk'oˆ lo bon shehˍ hpaˇ geh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ teˇ g'aˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, na e la peuˬ ve chaw 10 g'aˇ maˇ heˆ laˇ. Oˇ k'awˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai-oˬ le k'oˆ ve a laˇ. Chi kaꞈ chaw bon chaw maˇ shiˍ, chaw hk'awˇ maˇ shiˍ ve, bon maˇ shiˍ puiˉ ve oˇ k'awˇ g'aˇ a laˇ. G'a ve bon chaw hk'a shuˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ ceh pa taw, yaꞈ nyi oˇ k'awˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai-oˬ le k'oˆ ve, oˇ g'aꞈ ca kuiˬ k'awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nyi maˇ hui maˇ paˇ tuˬ chi shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve law. Teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ a ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, naˍ beuˬ lonˉ awˬ hawˉ lo, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hawˉ lo, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ a ve awˬ bon hk'a peu-eˬ g'a leh bon g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a laˇ. G'a ve awˬ bon chawˇ chawˇ hk'a shuˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ la ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le, hk'aˬ nyiˇ yehˬ law le, hk'aˬ k'ai-oˬ le oˇ teˇ g'aˇ, hk'aˬ k'ai-oˬ le oˇ teˇ yehˬ le. Chi ve, chi pa taw, bon dawˇ nawˇ leh bon shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ chi G'uiˬsha k'awꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law chi ngaˬ hui yaꞈ nyi na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ nyi teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hawˉsheˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, ngaˬ heuˆ gaˇ ve lehˬ nawˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ law jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ kaˬ lo poˆ tawˆ la chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ cawˬ kaˬ lo maˇ faˉ faˉ te leh, tiˍ jehˇ maˇ g'a-o leh k'oˆ tawˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ma te le, nawˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ ceˇ ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chaw chawˇ chaw paˆ ngaˬ hui haꞈ tuˬ loˍ ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 37, 38 awˬ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ma k'oˆ taˍ le chaw, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ponˬ ve le chaw kaˬ lo, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ. Chi hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ htaˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ pon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ piˇ jaw ve le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le le, chi ve teˇ G'uiˬsha htaꞈ, chi ve teˇ liˇ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ le, vawˆ tiꞈ taˍ leh ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo yonˍ leh chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve tcuh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ ve laiˉ hk'oˆ taˆ la ve chi ve teˇ g'aˇ maˍ hkawˇ na sha ve le, chi hk'e te ve teˇ htaˇ hk'aˬ awˬ chaw kaˇ g'aꞈ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, oˇ ve bon haˉ chaw te toˇ ve aꞈ shuˍ ve k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve chi awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ka tiꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ maˇ k'awꞈ nawˉ e leh ka tiꞈ te taˍ ve chi htaꞈ ka tiꞈ te hpaˇ e leh hk'aˬ ve aꞈ mawˬ k'o chi ve aꞈ ha lehˬ k'ai ve k'oˆ ve chi, chaw pehꞈ te k'ai ve bon haˉ chaw te ve aꞈ shuˍ ve ce. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ oˇ hk'e te k'o hk'e leh, shu nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ laꞈ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ k'o, chi pa taw chi ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ, bon g'aw nyi leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo bon shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui le a shaꞈ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ sheˍ law le. Bon shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ heuˆ gaˇ chehˇ sheˍ law le. Na yuˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 9, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kuˬ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ ve Maꞈhtehˍ kaꞈ kuˬ yuˬ htaˇ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ leh chi hpaˇ teˇ pawˆ teˇ tu k'ai ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, tawehˇ cheˬ kaiˆ ve maˇ kaiˆ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ bon hk'aˬ hk'e cawˬ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shawˍ nyi ve awˬ hk'oˆ lo maˇ te chehˇ ce. Awˬ lawn k'o, chi hpaˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ kanˉ awˬ pon yawˇ daꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te chehˇ ve kanˉ, awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ k'oˆ ve chi oˇ teˇ co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nehˬ ve kanˉ maˇ heˆ awˬ. Hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ loꞈ la ve k'oˆ ve tehꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ hpu ca g'a ve awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve kanˉ te chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi, teˇ nyi le le, maˇ hkawˇ k'o, naˇ maˬ awˬ saˉ a baˆ laˬ le. Awˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ nyiˇ taˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˇ tuˬ, a g'a caˇ tuˬ, a shiˍ chi taˍ lonˉ eˍ taˍ chi hpaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve k'oˆ ve a. Hteˇ g'aꞈ shehˆ k'oˆ ve hk'e, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon dawˇ nyi shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo na yuˬ ve na yuˬ hkawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ce. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a sheh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ baˉ leh k'ai ve Maꞈhtehˍ ve na yuˬ hkawˇ chi a. Luˉkaꞈ liꞈ 5 ka naˉ 5 te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve kaꞈ, oˇ Luˉkaꞈ liꞈ 5 ka naˉ 1 taˍ leh g'uˇ suhˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ hui ngaˇ ca ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ taˍ ve le. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a, teˇ g'aˇ mvuhˇ hk'a htiˇ te maˇ g'a, awˬ leh meuˇ a htaꞈ shuˉ leh jehˇ ve yoˬ. Teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ k'ai, nawˬ hui ve geuꞈ hpehˇ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui Peˍtruˆ ve aˬ neˍ htaˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ ca ve kanˉ k'oˆ ve chi yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ, yawˇ ve aꞈ tehˆ meuˇ g'aˇ ca, yawˇ shiˍ jaˇ ve kanˉ, yawˇ expert hpehꞈ ve kanˉ yoˬ. A laˬ, hk'aˬ teˇ yanˇ k'o ngaˇ cheꞈ maˇ cheꞈ, gaˇ chehˇ maˇ chehˇ, hk'aˬ hk'e kuiˬ k'o ngaˇ cheꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi, teˇ co k'oˆ te laˬ leh ngaˇ ca leh a shaꞈ hu laˬ paˍ k'oˆ ve chi, ngaˇ awˬ lawn yawˇ shiˍ ve, iˉ kaˆ awˬ lawn yawˇ shiˍ ve. Chi hk'e le shiˍ a ve, yawˇ ve shiˍ a ve awˬ hk'oˆ lo yawˇ coˇ caˇ leh te a ve awˬ hk'oˆ lo yawˇ maˇ g'a leh yawˇ a htaꞈ shuˉ ve chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'o ngaˇ teˇ pawˆ naˉ hkaˆ jaw ve a. Ngaˬ teˇ oˇ dawˇ nyi ve k'oˆ piˇ, laꞈ shaˉ maˇ te pa, Yeˍsuˆ biˬ doˬ shaˍ bawehˇ teˇ oˇ te puiˉ a hehˉ k'oˆ ve le a laˬ. Awˬ pa geh a, laꞈ shaˉ maˇ te kuiˬ g'a te k'o, biˬ doˬ shaˍ bawehˇ te ve awˬ hk'aˇ Peˍtruˆ aꞈ maˍ k'o teˇ oˇ haꞈ yuˬ g'a sheˍ a. Ngaˇ ca ve, ngaˇ ca ve nyiˇ awˬ ngaˇ hpaˇ nyiˇ Peˍtruˆ aꞈ ca maˍ ve a, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ngaˇ hkaˆ jaw le le. Hk'e pa taw, chaw kaˬ lo na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve aˬ cheˬ neˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ hk'e leh maˇ shawˍ nyi chehˇ ve na yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha kanˉ maˇ maˇ k'awꞈ te tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ awˉ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon chiˇ mvuh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te leh bon te hk'awꞈ piˇ tuˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ chehˇ a leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 6 ka naˉ 14, 15 ca nyi. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui vawˆ tiˍ taˍ leh, bon chiˇ mvuh chehˇ htaˇ bon te hk'awꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ canˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ, shu htaꞈ canˇ leh shu htaꞈ chaˆ keu taˍ leh, shu htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi, shu htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, shu taꞈ pehˇ te chehˇ ve k'oˆ ve leh ngaˬ ponˬ laˬ k'oˆ jaw ve, shu hk'aˇ suh g'aꞈ ve ce k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o hk'e leh nawˬ a nawˇ a hteh suh vuiˬ tehꞈ te ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ yawˬ a nawˇ a hteh k'awꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ a ve le oˇ ve jaˇ oˬ dawˇ ve naˉ ne le nyi ma. G'a k'oˆ hk'awꞈ a leh jaˇ oˬ ve nyi hk'aˇ suh baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a nawˇ a hteh k'oˆ chi oˇ ve a shu k'oˆ maˍ laˇ ve le. Oˇ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ne nawˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve k'oˆ ve le. Oˇ ve ce k'oˆ ve le. Hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ yaˇ ehˉ leh saˍ laꞈ ma liꞈ maˍ kuiˬ nyi nyi le leh ngaˬ k'oˆ, kaˆ jiˇ k'oˆ k'oˆ ve k'o, oˇ ve yaˇ ehˉ awˬ kaˆ jiˇ g'aꞈ k'oˆ ve le. Hkaˆ hkuiˇ k'oˆ k'o, hkaˆ hkuiˇ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'oˆ paˍ chi a shu le. Awˬ taꞈ pehˇ ce k'oˆ ve le, awˬ taꞈ pehˇ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'oˆ paˍ chi, awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ paˍ chi awˬ saˍ laꞈ. Chi pa taw, chi teˇ g'aˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, yawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, yawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve chi, oˇ yawˇ te laˇ ve a nyi leh k'awꞈ chaˆ leh, oˇ yawˇ te laˇ ve hk'e le k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, kaˆ jiˇ g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve. Chi pa taw, venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ k'o, shu g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ le. Shu hk'awꞈ nawˉ tiˉ chehˇ a tuˬ ve ce. Chi pa taw, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui chi ve teˇ maˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ pehˬ piˇ ga piˇ tanˇ piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ce. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Lawˬ ve k'oˆ ve chaw, laꞈ sheh chi leh lawˬ ve k'oˆ ve chaw, hk'e te lawˬ ve chaw, lawˬ ve chaw chi hk'e te hk'u ve k'oˆ ma le. Laꞈ taw k'aw hk'u ve naˉ, maˇ k'oˆ lehˆ hpaw g'a yoˬ naˉ chi. Lawˬ ve, lawˬ paˍ awˬ chi hk'e te lawˬ, lawˬ ve k'oˆ teˇ caꞈ chi hk'e te lawˬ. Piˇ ve k'oˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ hk'a te piˇ ve le. Chi hk'e k'awꞈ te piˇ ve ce k'oˆ ve chi pa taw, laꞈ taw hpehˇ chi k'awꞈ hoˆ beh ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ te k'oˆ k'o, lawˬ ve ceh tiˉ lawˬ chehˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hawˉ chehˇ ve ce k'oˆ ve oˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ piˇ ve k'oˆ teˇ pawˆ gaˬ aˬ htoꞈ te le. Awˬ hk'oˆ gaˬ e ve ce k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ gaˬ e ve. A laˇ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve maˇ cawˬ ceh ceh k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'oˆ maˇ taˆ laˇ sheˍ. Maˇ uiˍ maˇ mvuh laˇ. Lawˬ ve ceh tiˉ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hawˉ hk'oˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ ce. Yaꞈ sheh chi leh hk'oˆ ceh tiˉ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh chi piˇ ve k'oˆ ve teˇ k'o, awˬ hk'oˆ paˇ chehˇ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui tcuh yaˇ ve, tcuh yaˇ 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo kaꞈ htaˇ k'oˆ le kaꞈ lo, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Uˉ shu hk'oˆ gaˬ-oˬ leh k'oˆ ve oˇ ve le. Piˇ paˍ k'oˆ ve chi lawˬ paˍ aꞈ kehˉ awˬ hk'oˆ chehˇ-oˬ leh, shu aꞈ kehˉ yaˬ-oˬ ve k'oˆ ve oˇ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, chaw kaˬ lo nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ. Nawˬ pon tiˉ yehˇ, ngaˬ pon tiˉ yehˇ k'oˆ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ pon teˇ g'aˇ yehˇ lo ceˇ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo piˇ laˇ ve awˬ bon chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. A shu yawˇ g'a ve awˬ bon chi maˇ dawˬ ve pa taw, shaˍ hteˇ hk'e le ca ciˉ yehˇ uiˍ chaweh te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ leh ngaˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ jehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ te-a k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw chaw maˍ laˇ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ caˬ saˍ laꞈ k'oˆ k'ai a paˆ le. Ngaˬ bon kanˉ te ve 25 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ, shawˉ a nyi, nyi sheh a pa k'o naˉ ne oˇ nyi. Teˇ hk'awꞈ-e kaꞈ teˇ pawˆ-e kaꞈ, chi hk'awꞈ hk'e le caˬ hk'a awˬ htuˉ awˬ htuˉ maˇ g'a teh caˇ jawꞈ bon kanˉ te ve le. K'awꞈ shawˍ a nyi awˬ hk'aw hk'e le, caˬ caˬ daꞈ jaˇ leh laˇ, ti mi uiˍ jaˇ leh laˇ laˇ maˇ k'awꞈ heˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ shuˍ a nyi k'o, Covid k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw k'awꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e maˇ g'a caˇ-oˬ laˇ hehˉ dawˇ ve maˇ k'awꞈ heˆ. A sheh k'oˆ ve hk'e le chi hk'awꞈ, chi hk'e le caˬ hk'a k'oˆ ve teˇ nyi htuˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le, awˬ htuˇ htuˇ hk'aˬ nyi htuˇ teˇ maˇ k'oˆ naˉ le. Chi hk'e le a g'a teh caˇ jawꞈ bon kanˉ te laˬ ve tehꞈ daꞈ teˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma te le. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ sheh chi leh ga laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve, ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve, haˍ dawˇ ve k'oˆ ve chi, haˍ k'oˆ ve a cheˍ neˬ chi ngaˬ hui shawˍ ve, chaw yaˇ hui ve shawˍ ve a cheˍ neˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te leh maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haˍ dawˇ ve ngaˬ hui ve a cheˍ neˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha hpeuˇ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo a htaꞈ k'oˆ le hk'e, g'a taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ k'awꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ lawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 5 yaꞈ sheh Peˍtruˆ ngaˇ ca ve a ciˉ k'awꞈ geh a laˬ. Oˇ hk'e te Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve hk'e le te g'a leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ hui ngaˇ hk'a biˇ g'a laˇ-oˬ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ hk'a biˇ g'a laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te le. Luˉkaꞈ 5:7 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, oˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ ga laˇ tuˬ, yawˇ hui laꞈ mehˆ meuˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ yuˬ keu ve teˇ yanˇ, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ hk'a biˇ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo g'a ve ngaˇ chi g'a jaˇ-oˬ leh ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ leh, yawˇ tiˉ ha lehˬ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ law. Aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ laꞈ mehˆ meuˍ piˇ ve ceˇ haˉ laˬ-oꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve haw loꞈ k'oˍ laꞈ mehˆ meuˍ piˇ ve, laꞈ mehˆ meuˍ piˇ peꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ te le. Yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw ve ngaˇ yuˬ leh hk'aw keu piˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw keu piˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ yehˇ ve k'o, g'aˇ ve awˬ bon chi teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ ve awˬ ceuˬ chi a shaꞈ teꞈ keu. Chaw kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ chehˇ ve sha taˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve yehˬ k'a hk'aw g'a ve awˬ bon loˍ ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo piˇ gaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi oˇ loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ laꞈ sheh chi leh k'awꞈ piˇ tuˬ ve chi, a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve hk'e le, teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui bon g'aw nyi leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chiˇ mvuh chehˇ ve ceh maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ bon shehˍ hpaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.